Ao man kakawako I a bon tabeka te bwanaa ni kamauri. Kam na bane ni mauri. Aran teinaine aio Nei Rone, aran tamana Tabuia, aran tinana Nei Tebebe. Ao ngai tei mai Tabukin Tion, ti ngaia ma kam rabwa. Ubaia, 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 ubaia. Ao I a kauataoa riki ngkai te kamauri, kam na bane ni mauri. Eng, te teinaine ae tei i matami aio bon Nei Twice, ao aran tamana Timi, ao aran tinana Nei Tearei. Ao ngai ngkanne I bon tei naba man Tabukin Tion, ao kam rabwa. Uba, uba naba nei, ubaia, ubaia. Aia, ibukin ami rongorongo. Ngai ngkanne are ami okoai au koraki aikai bwa N na kamauri te Beretitenti ma buuna. Ko na mauri te Beretitenti ma buum. Ao mauri ara I-Matang ao ara I-Rua aika kam rine. Aika kam rine. Kam na bane ni mauri. Ao kam na mauri ara koraki ni kabane ake kam a roko n te bong aio. Kam na bane ni mauri. Aia, aran te teinimwaane aio bon Ten Teatao, ao aran tamana Ten Romi, ao aran tinana Nei Terikano. Ao I kukurei ni kaotia nakoimi te botannaomata bwa a boou au karo. Aran tamau Tiabetai, ao aran tinau Nei Uabebeti. Ao I tei mai n Tabukin Tion. Ara kaboraoi aikai sponsored by KUC New Zealand. Thank you very much. Have a nice day for you, te tia kabuobuoki. E rabwa, e rabwa, ti a ubaia, ti a ubaia riki ma aia sponsor, aia mai New Zealand, KUC. Kam na mauri. Tungarukai aika kam tangiraki. Enabling transformative development. Ao ti anga baira. Kiribati. Thank you. Taiaoka, taiaoka, tei, tei. Ti kabwara bure bwa ti boni kaain Mwane. Aia, I kan taetae ngkoa ma are boni golden buzzer iroumi ngaia. Ao ti na boni kaokia moa nakoim. Kam nang rarabwa, e bon eti au rinerine bwa kam na bon rin nako nakon te final. Bwa e a bon aki naba rube ma tau ma ngke kam moan tei mai ikanne ni karokoa e a moti kunami, ma ngke kam moan tabeka kunami ni karokoa e a roko ni motina. Kam nang rarabwa kaain Tabukinton ma kunami, e nang kanganga aron taubuian te naan kuna n te tai aio, ma n te tai aio ao ngai irou. E a set te rarei, te bar mai eta. Kam rarabwa. Aia, e rabwa Nei Ruta. Kam na mauri riki te kaain te Tabukinton. Kam bon ata naba te KV20 ke? Ngke e rarabwa kunami te bwai ae I a rarei, kanga I rang bwaka nanou iai bwa kam kamanenai te naan town anene aika mwaiti ke? Teuana te bwai ae I noria bwa kam kamanena te unison ke? E ngae ngke te trio ngkami ao kam utilize naba te style kam unison. Ao kam a manga split ikekei, iai taabo are kam a manga maenako. Te moan bwanaa ao e manga rimwina, are rimwina, ao e rimwina. Anne e rang kakaongora n te ongora. N irianaki ma mwaingingimi on the stage, e a rangi ni kakamataku riki, ke? Ao n irianaki ma oneami, ao ngai irou e a nako, ke? Anga te inaan. Ma n tokin te tai are e aera are iai te 110 ao n aron ae e a tia n taku Ruta ngkai kam set moa te bar mai eta ke, kataon n ana taratara ngkai ke. E na rang kanganga irouia te group ake tabeua bwa a na top te performance are kam a tia ni karaoia. Ma au katekeraoi nakoia ke. Au katekeraoi nakoia group ake imwina. Au katekeraoi naba nakoimi ao teimatoa n arenene, teimatoa ni mwamwaie. Kam rabwa. Ko rabwa, ko rabwa, kabanei. I rang kukurei bwa e taku neiei bwa e set te bar, ngai kanga I kuri kaitara teutana. Kam set te bar, I kuri kaitara teutana ibukina bwa I raonna n ami bar kam mena iai. Tekeraoi, ti a bo. Ko rabwa, ko rabwa, Tawati. Ti a anga riki.